Que choisir teste chaque année une dizaine de sèche-linges, des modèles à évacuation et à condensation. Le test se décompose en 9 parties, la consommation électrique et la durée de séchage sont prépondérantes dans notre notation. Pour la durée de séchage, on évalue 3 programmes. Le coton prêt à ranger qui permet d'obtenir du linge à 0% d'humidité est testé en capacité maximale et avec une charge fixe de 3 kg. Le deuxième programme étudié est le coton prêt à repasser qui permet d'obtenir un linge final avec 12% d'humidité, ce qui permet de raccourcir le temps de repassage. Le dernier cycle étudié est le cycle synthétique qui est composé de polyester et de coton. L'humidité finale dans ce cas est alors de 2%. Lors du cycle coton prêt à repasser, on mesure l'humidité entre la pièce la plus sèche et la pièce la plus humide afin de déterminer l'homogénéité du séchage. Avec la précision de séchage, on vérifie que l'on obtient bien l'humidité souhaitée, ni plus ni moins. Le froissement du linge est évalué par 3 experts lors du cycle synthétique. Les chemises sont notées sur une échelle allant de 1 à 5. Pour les modèles à condensation, nous vérifions également que l'eau est bien récupérée dans le bac à condensation et qu'elle ne va pas dans l'air de la pièce. Lors des cycles testés, nous mesurons la consommation électrique. On ramène cela à 1 kg de linge afin de pouvoir comparer tous les modèles entre eux. Ensuite, un jury se rassemble afin d'évaluer la facilité d'emploi et le bruit émis par chaque appareil. Et pour finir, le laboratoire s'assure que l'on peut utiliser le sèche-linge en toute sécurité en mesurant la température de la paroi. Vous pouvez retrouver l'intégralité de nos tests sur quechoisir.org.